nyore kwa kangambiye mono uchaba twagwese mugirango mwezi pi esa ulimwanjo olete ko mujumbe na ijenga tiana kwa mujumbe ino na ndo mujumbe mwegenwa. Nataka kuambia asante tena na kubairo leranga mujumbe obuwa ino uikadis time boturagie uikachisukuru cheito chirore kana muda chisukuru uikemechie emenge etware chistima na guikatipara cheite chitosumbwete emyaka n'emyaka guikaticheche chibe chipara nekeronde gabu chipara konye mumanyete ntobwate minano noboteneri bw'echipara chiakera muno mu ministro yasere tuwe na iche na SST omo engineer bwa constituency olikonyo kuna gotoakia uburaundi nabungere twe ebichanja bibiyaye tuwairo omo engineer omo nyibono togocha gwanse gazinere wiki gocha tonyoroshe chipara cheito torekane ng'abantu togwakane banga ekiomo alio ekwera lero tikulia mang'ana abana b'emyaka emeke mwansi gutuburia maswali genderera gutuburia maswali na aterenere kirase ngotebanga abana baito kibagutuburia baiburia maswali igotogotegerera tuiranirie itutanyare kuiraneria tokurigereria inse igororekane no kwaigure ntoimokeria abana baite ebyoma ntoimokeria abana baita masasi egekugera abana abu n'abakenya abana abu baibwire n'abangina ba Kenya na mwana tayo kubyaru balimo nense kubaonjorana basomete babwata chidigiri basinyira se bakuhira chidigiri echi barote togotimba chibesi cyake so abana abo byabali ababanyamira kaido ko bakira mbuye mono asesa uli mweirete buna mweirete mbabere bagose te botongie merere alinya bitena ende bose ngai mokorabo ekora njino mu wakili kirina bakubwatereri bato umisira abana baito timokorabo egekogera abaskali mbwate nyamira njira bomba tebetira ari nabakire tikisimi mambia mutaranza maandamano na morgoba goroba kulete kabate mwana ndo umisirwe ai kabate bimna abasani bane nimanyete bunanko balinda lakini kikoboli abana aba omugabano ito emosinyali igamenyete omochie womongi no muboraka ukorokuchemima mukogi omongi no James mukogi tata moki talianche tebo korabo omongi no ligarwale takali kurwaligwa agakondisio mugabano omochiolia egeranyo oli kibese kyebyogo igo egaro mokorigyo mugabana omugabana sobo magwagwa kali aliyo kyemima omongino oli asale nge ward igo bantulete sana ne botukoka gakisi video minto omukiono sambirwe ngabote mama bana bayitomba gokorabo natumira abasikali kukiona abasoro iro omongino oli ganyorete pressure mbe egaro mokogenda mogende morogi gabana office onye tayo nabo nkoba efea yokogenda kumurigia boye magwagwa egere moto lete rumuchanda asumugino yo nero chande geturu mubura ine ri gabana goikane ri abantu amachibu na naiche ngoira ri ayane ya constituency igo ase county yetu ya Nyamira barai baito mheshimiwa batwera mheshimiwa Duke naba waziri baito tigatuanje kibese kigoche Nyamira kikorera abantu baitemere mu baroche. It is that simple. Ikina kia abana bakubuli na inturoboro gaharia ntuate betenga abana baliko no emboro na bali tilate betenga izitu wale waki webi ndebinga yes no abana bali nabona ateba nga onye bacha mapema ake abechi nyaunyo igo batutoro nyaunyo gaharia angeye tikingia ngo chakoleto abakuntu bwate Kenya lakini abachumbe ba kurugutirwe egekogera omudosi Kenya agaga nabaki abachikura mwachete nyamweture ko nebituo binde biyonsi mugatochora ichi kolia ino naliligo kolegas kali eliyo murai nobe president ajiaro na bete bunge getanga ndiye katiba ngekoteba na kito bwatsiriti abana balinga onyo moko bolie kene gachimotwe
gekora na intune kene tutagete tokorere esa ulimoncho orete na inde koira mangana inorogorogaji ande korona achireka onguta kananya bogolya bamanyanga tali aya nengokorera na aya muntu mete bomonya njira ya ntebyo mo president bwense omundu akoigwa